Tatou tapuai atu i le Atua. E faia e ia le mea e manao i ai o e matatao ia te ia. E faafofoga foi o ia i la latou alaga atu ma faaolaina i latou. Tatou tatalo mo le Agaga Paia. Le Atua mamana e, o le vaipuna o tatalo lelei uma lava. O le foi ua liligi ifo lou agaga i luga o i latou uma ua mananao i ai. O le agaga lea ua mafai ai ona matou faalagolago atu ia te oe ma lou alofa tunoa. Ia faasaoina i matou mai le mafaufau sese ma le loto le lagona. Ia tonu o matou mafaufau, ina ia mu foi o matou loto, matou te mafai ai ona avatu i lau afio le tapuaiga moni, e ala ia Iesu Keriso lo matou Alii. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, ia o le Tupu muamua, mataupu 10, fuaiupu muamua faagata mai le 13. Ia, ou te faitauina nisi o fuaiupu. Faafofoga ia le fetalai mai o le Atua ia i tatou e ala mai i ana Afioga Paia. Ua faalogo le tupu fafine o Seepa i le tala ia Solomona, ona o le suafa o le Alii, ona sau ai lea o ia e tofotofo ia te ia i upu faigata. Ua sau o ia i Yerusalema ma le aumalaga e matua toatele, ma kamela o au mai ai mea manogi, ma auro e matua tele, ma maa taua, na sau o ia iā Solomona, ona la tautalatala ai lea ma ia i mea uma na ia i ai i lona loto. Ua faamatalaina atu foi e Solomona ia te ia o ana upu uma, ua leai se mea e lilo i le tupu ua ia le tau atu ia te ia. Ona faapea lea o ia i le tupu, E moni le tala na ou faalogo i ai i lou nuu i au afioga ma lou poto. Ae peitai na ou le talia ia tala seia ou sau ma vaavaai ai i ou mata. Faauta e titi mea na talaina atu ia te au, ae tele mea na le talaina atu. Ua sili lava lou poto ma lou manuia i le tala na ou faalogo i ai. Amuia ou tagata, amuia foi au auauna nei, o e tutū i ou luma e le aunoa, ma faalogo i lou poto. Ia faafetaia le Alii lou Atua, le na finagalo ia te oe e faanofo ia te oe le nofoalii o Isaraelu. Ua na fai ai oe ma tupu, ina ia e faia faamasinoga ma mea tonu. Faamanuia tele le Atua i lo tatou faitau ma faalogologo i nisi o ana Afioga Paia, tumau atu pea ia te Ia lona lava viiga nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le lauga o le Suafa mamalu o le Atua, le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ia ua maua le matua i le tusa faitauina. A o lona fuaiupu e 9 ou te faitauina. Ia faafetaia le Alii lou Atua, le na finagalo ia te oe e faanofo ia te oe le nofoalii o Isaraelu. Aua ua alofa le Alii ia Isaraelu e le i aunoa, ua na fai ai oe ma tupu, ia e faia faamasinoga ma mea tonu. O le manatu autu o lenei aso, e aoga le fuafuaga mo sina taimi. The plan works briefly. O le auau o lenei aso, e aoga le fuafuaga mo sina taimi. A o le autu po o le auau o lenei vaiaso amata mai le Aso Lulu o le lefulefu, faavaa o le Tusi Paia. O le faavaa i lona faa-Peretania o le framework o le Tusi Paia, o le auau lea o lenei vaiaso. E peiseai o se auivi o lo o taatia ai, pe o lo o i ai le fuafuaga, ia po o le plan. Ne faapea mai le auau o lenei aso e aoga mo sina taimi. O lona uiga ua tuumatamaga mea uma, ua taatia le fuafuaga i le faavaa o le Tusi Paia mo so o se taimi, po o le a lava le taimi o le soifua ma le ola, o le a lava le vaitau o le soifuaga o lo o e soifua ma ou ola ai, o lo o i ai ma ua i ai le faavaa o le Tusi Paia, le fuafuaga e aoga mo so o se taimi ma so o se vaitau. Po o sina taimi foi, o lo o i ai lava se fuafuaga aoga a le Atua e faailo mai ai Lona finagalo faaola mo le tagata. Lea na iloa e le tusitala faa-Teutonome i taimi o le tupu o Iosia lea fuafuaga. O le fuafuaga e aoga, ina ua maua i le malumalu le Tulafono po o upu o le feagaiga i taimi o le tupu o Iosia, lea na ia amata ai le toe fuataiina o le ola faatuatua ma le ola faaleagaga o le nuu o Saita. Ua maua upu o le feagaiga i le tupu, ma ua ia iloa ai le mamao ese o le Atua mai olaga ma mea o lo o fai e ona tagata. O fuafuaga e aoga o lo o i le faavaa o le Tusi Paia, o le Afioga lea a le Atua o le ti'a e le seua, o le tao e velo i le maninoa. Po o le a lava le taimi, le vaitau po o sina taimi foi, e le foi fua fuafuaga a le Atua o lo o i le faavaa o Lana Tusi Paia. O le mafuaaga lea o le toe vaai o le tusitala agai i tua i le talafaasolopito o le nuu, pe afai o le tusi lenei na tuufaatasia i se taimi o le tafeaga, ia o se feau aoga ma taua tele mo tagata o le Atua ua faatafea. Fesili ia na fesili ai tagata i ia taimi o le tusitala, o le a se feau faaperofeta o le tala sa faitauina mo tagata o le Atua i ia taimi pe a faatusatusa i taimi o Solomona? Ioe, o le tala sa faitauina o lo o faamatala ai le tele o le tamaoaiga i le nuu o le Atua, faapea foi le ofoofogia o fale na faia e Solomona, o ana auauna faapea foi ma lona poto. Ua sau le tupu fafine o Seepa po o Aitiope e tofotofo ia Solomona i upu faigata, peitai e leai se mea na lilo i le tupu, ua faamatala uma e Solomona ana upu uma. Na sau lenei tupu fafine o nuu ese e tofotofo i le tupu o Solomona, peitai ua ia iloa tino ai le poto o Solomona, le fale ua ia faia ma mea e tausami ai, o le nonofo mai o ana auauna ma le tutū mai o ana tautua, mo latou laei ma ana tautuaina, ma le ala na ia alu ae ai i le fale o le Alii. Fai mai le tusitala, na le toe i ai lea o se loto ia te ia. Ua liu suavai le loto, ua liua le loto masalosalo o lenei tupu fafine o nuu ese, i le maoae o le poto o Solomona ua foai i ai e le Atua. O ona fale ma ana auauna ma ana tautua, o ana mea e tausami, ua pei o le fale nai Amoa e lau i ula ae pou i toa. E taualuga lava i upu ia ma le ala na ia alu ae ai le fale o le Alii. O lona uiga na faasili e Solomona le Alii i lona Atua, i lona loto. Na matilatila ma silisili ma iloa tino le Atua i le soifua o le tupu. Mafuaaga lea o lona manuia ma lona poto. Fai ai foi faamasinoga sao ma mea tonu i le nuu. Pei lava foi o aoaoga a lo tatou Alii. Ia outou muai saili lona Malo ma lana amiotonu ona faaopoopoina atu lea o ia mea uma ia te outou. Sa faalogo lenei tupu o nuu ese i le poto o Solomona ae le i talitonu, ae o lea ua sau ma vaai ma ua ia iloa tino, ma ua ia tautino ai faauta. E itiiti mea na talaina atu ia te au, ae tele mea na le talaina atu. Ua sili lava lou poto ma lou manuia i le tala na ou faalogo i ai. Amuia ou tagata, amuia au auauna, o e tu i ou luma e le aunoa, ma faalogo i lou poto. Ia faafetaia le Alii lou Atua, aua ua alofa le Alii ia Isaraelu e le aunoa. Ua ia fai ai oe ma tupu ina ia e faia faamasinoga ma mea tonu. O fuafuaga ia a le Atua o lo o i le faavaa o le Tusi Paia. E toe faamanatu i ona tagata amata mai taimi o Iosia le tupu, ina ua maua upu o le feagaiga i le malumalu seia oo i le taimi o le faatafea ai o le nuu o le Atua. O a lava fesuiaiga o le soifuaga mai lea vaitau i lea vaitau, aua lava ne i galo le Alii. Ua i ai fuafuaga a le Alii i le faavaa o Lana Tusi Paia mai lea taimi ia ma lea taimi. Po o taimi o le tamaoaiga ma le tele o manuia, ma le poto e fai ai faamasinoga tonu, po o taimi o le taotaomia ma le fia maua o se saolotoga, ma peiseai ai ua leai le Atua, ia manatua, ia teuteu le ala o le Alii. I o tatou loto, aua lava ne i galo o lo o i ai le Atua, ma faatasi o Ia ma ona tagata. Faamatilatila ma ia iloa tino le Atua i le soifua ma le ola, i taimi uma o Ia e toatasi ma ana afioga e faamafanafana ma faamalosiau ma aumaia le faamoemoe fou. Ia laualuga le ola faatuatua le teuteu o le ala o le Alii. Teuteu faamatagofie le alo o le Alii. Pei foi ona faia e Solomona le tupu. Lea foi e saafi ai le fai Salamo. Na ou fiafia ina ua latou fai mai, matou te o i le fale o le Alii. Ierusalema e, e tutū o matou vae i ou faitotoa. Taua tele oa ma tamaoaiga Samoa. Taua le fai o faamasinoga tonu, ae sili ona taua le soifua ma le ola, ia fai ma malumalu o le Atua. E faapupula atu ma faasulu atu le alofa laveai o le Atua mo tagata uma. Le tagata mauoa, le tagata mativa, le tagata le taualoa, le tagata vaivai ma ma'i, le tagata o lo o nofo i lalo o le pule a le agasala. Ioe, e tosina mai e le Atua o lo o faamuamua e ona tagata, tagata uma i lana faaolataga. Ua a foi faigata o lenei ola peiseai ua leai se Atua ia i tatou. Taimi o le Koviti-19, taimi o le misela, taimi e matua oo mai ai ia fa matautia ia i tatou, o mafuie ma lologa. Ua tau uma ai le faamoemoe. Ia manatua aua ne i galo fuafuaga a le Atua o lo o i le faavaa o Lana Tusi Paia, e avatu ma aumai le faamoemoe ola. Tatou te malolosi ai e matua faailoa atu le Atua i lou soifua ma lou ola faatauvaa. Po o sina taimi e faailo mai ai fuafuaga faaola a le Alii ia te oe. E le foi fua aua o le afi maamaai, o le pelu a le agaga. Ana fuafuaga paia. O afioga mamana e faia vavega ma faailoga, ma aumaia le faatuatua ola tatou te tumau ai ia te Ia i aso uma. Faafetai Samoa mo anapogi ma lotu talosaga amata o lenei tausaga, aemaise foi le Ekalesia i so o se fatafaitaulaga. Faafetai le faaiu o le soifua galue i le teuteuina o le alo o le Alii i ona fale tapuai. Faafetai le poto mai le Atua ua e faia ai faamasinoga tonu. Faafetai le omai faatasi i aso sa uma o le faailoga o le vaaia o le Atua ma Lona mana auai mai. Ua tatou faamanatuina i lenei vaitau o puapuaga o lo tatou Alii Faaola, feau masani lava o le Talalelei, ia faailoa atu le soifua ma le ola ua vaaia ai le Alii Faaola ma Lona finagalo. Tatou faamanatu le fai o mea tonu uma, agalelei atu ma le talai atu o Lona finagalo faaola, ia maua le mafanafana e Lana fanau puapuagatia. Taua le faaaoga tatau o le taimi, ne i uma o tatou taimi i isi mea. A ia manatua le feau o lenei aso, ia faaalu, ma faaavanoa sina taimi mo le Alii. O lo o i ai fuafuaga a le Alii Faaola mo oe ma au. Faamalosiau faamafanafana, e aoai e aoao ma aumai le faamoemoe fou. Tatou te tumau ai le faatuatua seia oo i le iuga. Ia manuia ona o Iesu. Amene. Tatou o maulalo i luma o le Atua i le tatalo. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua Silisili Ese lo matou Tama Falelagi, ma e ou lou alofa ma lou agalelei ia Samoa, aemaise ona taitai ma ona tagatanuu. Matou alafa'i mai le taeao fou o le aso, o lenei aso. Matou vivii atu i lau afio. Matou faalogo i lou fetalai mai e ala i au Afioga Paia. Lea foi ua oo mai lenei afiafi a matou tapuaiga faaiu o lenei aso i luma o lau afio. Faafetai tele lo matou Atua i lou alofa ma lou faamaoni o si o matou atunuu ua faavae ia te oe. Matou faafetai lo matou Atua i au faamanuiaga mo i matou, taleni ma agavaa eseese ua e faatamaoaigaina ai i matou taitoatasi. Amata mai lava i o matou taitai, e oo lava i au auauna faafalelemalu i nuu ma afioaga ona o lau talalelei, aemaise o matou tagatanuu. Matou faaaogaina ia taleni ma agavaa mo le manuia lautele o lau fanau. Matou galulue i so o se lavasiga o lenei aso, ua faaiuina le aso ina ua po tumau pea lou manuia. Sa e faamanuia mai, Alii e le Atua ma faapaolo mai ou aao alofa i luga o Samoa ma ona tagata. Matou faafetai lo matou Atua i au Afioga Paia ua matou faalogo ai i lenei afiafi. Viia lou Suafa Paia le Alii e le Atua ona o au Afioga. Le Alii e o lo o taatia ai au fuafuaga paia ia mo i matou lau fanau. E aoai, e faatonu, e faapoto i matou, faamalosiau, faalototele i matou i le faatuatua. Ina ia o matou faasilisili oe le Atua i mea uma matou te fai. Matou faafetai lo matou Atua i lou Agaga Paia lo matou fesoasoani sili. Faamafanafanaina i matou taimi matou te vaivai ai. Faalototeleina lo matou faatuatua. Viia le Atua lo matou Tama. Matou faafetai sili lava ona o Iesu Keriso lou Alo pele e toatasi, lo matou Alii ma lo matou Faaola e toatasi. Faafetai, faafetai, faafetai. Matou ole le Tama amiotonu e faamagalo mai la matou ifoga nei. Faamagalo Samoa ma ona taitai ma ona tagatanuu. Matou te talitonu e i la e pona e le tusa i matou i luma o lau silafaga paia. Faatinoina o lou finagalo faaola i le olaga o aso uma. Lou alofa ma lou agalelei faasoa atu lau amiotonu ma lau faamasinoga ia faia. Aemaise le faatinoina o lo matou ola faale-faatuatua le Alii e. Matou talitonu le Alii e, e le atoatoa lo matou ola ofo atu. E vaivai e faatauvaa lava i matou. Faamagalo Samoa ma ona taitai ma ona tagatanuu. Amata mai lava i le Malo, Faalapotopotoga o nuu ma afioaga, seia oo lava i aiga, aemaise foi le lotu i fatafaitaulaga e fia. Avea le toto taua o Keriso Iesu lou Alo, lo matou Alii ma le Faaola e toatasi, ia magalo ai i matou lau fanau. Tama faafofoga tatalo e, matou valaau atu i lou Suafa Paia, ia faamanuia mai lenei afiafi ia Samoa, ia ma ana faigamalologa. Faatupu lo matou faatuatua, le faatuatua o si o matou atunuu. Galue mai lou Agaga i loto o matou taitai, ina ia o latou faia lau faamasinoga, ma mea tonu uma lava e tusa ma lou finagalo. Fai latou ma au meafaigaluega, faatino lou finagalo, fai ma faataitai i tagata lautele. Ia faaalia pea lou silisili ese, ina ia laualuga pea oe le Alii e le Atua lo matou Tama, le ua faavae i ai lenei atunuu i mea uma matou te fai. Faamanuia i lau Ekalesia ma lana galuega talai, lana galuega faitatalo, ia aua le manuia o Samoa ma ona tagata i le agai atu i le lumanai. Matou tatalo lo matou Atua, lo matou Tama, ia alofagia faiga malologa a si o matou atunuu i lenei afiafi, faatasi mai lou mana, le Alii e le Atua, e aumai le filemu, e aumai le fiafia, e aumai le olioli i o matou loto. Ia o matou tumau pea ia te oe, faatuatua i lau afio, e maua ai pea lo matou faamoemoe. Matou manatua lau fanau puapuagatia i le lalolagi le Alii e, i ai lou filemu i lenei lalolagi. Faaalia lau pule aoao i mea uma lava na faia. Ia tupu tele lou malo, ia tupu talaulau. Le Alii e le Atua lo matou Tama i le lalolagi, o a matou tatalo ia, faatasi ma tatalo le leoa i o matou loto taitoatasi. Foina faatasi atu i luma o lau afio i lenei afiafi. Faia pea i ai lou lava finagalo paia e le o matou loto faatauanau. Ua matou ole valaau ma tatalo atu ai nei lava. E ala i le suafa pele o Iesu Keriso, lou Alo lo matou Alii, ma lo matou Faaola e toatasi. Amene. Tatou pese atu i le Atua i le pese e 150. Hallelujah. o le tatalo faamanuia. A o le manuia ma le filemu o la ua afio le Atua le Tama, le alofa le matagatelina o Iesu Keriso o lou Alo, lo matou Alii Faaola, ia le mafutaga le motusia ma lou lava Agaga Paia, ia tumau mai pea i luga o Samoa uma ma lau fanau i le lalolagi atoa, nei seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene.